Pernah dengar orang bilang masang pipa di fiberglass itu susah? Kayaknya harus dilurusin nih. Masang pipa di fiberglass itu gampang banget karena bahannya fleksibel dan sisi potongannya bisa rapat dan presisi. Dan kalau kegedean, kalian bisa tambal sendiri pakai bahan yang udah kita sediain. Nah, beda cerita kalau di plastik. Sekali salah bikin lubang kegedean dikit aja, wassalam deh. Udah pasti nggak bisa dipakai lagi tuh. Nah, di fiberglass prosesnya simpel dan hasilnya lebih kuat. Jadi pipa bakal nempel tanpa khawatir bocor. Masih ragu sama fiberglass? Yuk coba sendiri dan jangan lupa follow buat tips keren lainnya seputar fiberglass.